«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Смертность. Үлем. Выросла смертность. Үлем артҡан. Выросла смертность. Үлем артҡан. Смертность в Башкирии за июль по сравнению с прошлым годом выросла почти на 50%. Башҡортостанда үткән йыл менән сағыштырғанда июль айында үлем 50%-ҡа тиерлек артҡан. Смертность в Башкирии за июль по сравнению с прошлым годом выросла почти на 50%. Башҡортостанда үткән йыл менән сағыштырғанда июль айында үлем 50%-ҡа тиерлек артҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».